hati-hati. Jan urang mati, awak mati lo. Kini kan banyak nampak di kito dunsanak, sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, basadakah sampilik kariang, kajai balapiah, jaguang. Mati lo e dulu. Ndak ado ciek alah ado Tuangku, ndak. Ado e sumbayang, ndak. Ado nyo puaso, tidak. Lai basadakah, tidak. Lai baco Quran, ndak pernah. Mati. Ah, matian namo co agiah tu, Mak. Ah, mati namo tu. Ayo, mati anjiang. Betul sekali. ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأوضحت عن بصائرنا غشاوة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا نبي بعده، أما بعد. Samo-samo kito hormati Bapak Wali Nagari Sitonang. Betul. Sitanang po Sitonang? Sitanang. Selanjutnya kito hormati Bapak Wali Jorong Balai Malintang, Kecamatan Lareh Sago Kalaban, Halaban, Kabupaten 50 Kota. Selanjutnya kito hormati Ketua Muna. Selanjutnya kito hormati para angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai, wabil khusus kapado pangurus musala, apo namo musala e, Pak? Al Ihsan. Seterusnyo, ambo hormati seluruh kito yang hadir, bapak-bapak dan ibu-ibu, pemuda dan pemudi, hadirin wal hadirat yang telah samo-samo malam kini bakumpul dalam rangka wirid bulanan. Bapak Ibu, malam kini mari kito samo-samo bersyukur kapado Allah. Karano kito sangat menyadari, kalau tidaklah dengan izin Allah, atau kalau indaklah karena kodrat dan iradat Allah, ndak mungkinlah kito bisa batamu malam kini, dunsanak. Sebagaimano disabuik Pak Wali tadi, ambo dari Kota Pariaman, sebelumnyo pagi tadi ambo di pesantren di Pasaman Barat, kalau lalu ambo Kabupaten Agam, taruih lo ka, banyak disabuiknyo tadi. Jadi, ini kita harus menyadari, semua adalah berkat rahmat Allah yang fantastis kito syukuri dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi, Alhamdulillahirabbil. Salawat beriringan dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat. Samo-samo kito sampaikan kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Cubo Bapak Ibu, ini agak keras. Seluruh yang umat Nabi Muhammad, mari kita bersalawat kepada Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cubo kito samo-samo, Ibu. Salatullah. Ala Taha. Salatullah ala Yasin. Cukup. Janjilah kito arek dunsanak, padanglah kito ukuah, bahwa malam kini kito mangaji. Qala Rasulullah, "Inna a'malu binniyat, inna likulli im manawa." Barang sesuatu di dunia ko, Bapak Ibu, kembali kapado niat. Seluruh apo juo yang kito karajokan, pastikan niatnya. Dan alhasilnyo nantilah apo yang kito niatkan. Jadi kito datang ka musajik, datang kito ka musala. Ado urang nan baniat datang ka musajik jo ka musala ko, Bapak Ibu, inyo ingin masuak sarugo. Baa kok pai nauni ka surau kini, supayo dapek awak ibadah, bapahalo, masuak ka lai tahu dek awak sarugo tu di ma lataknyo. Anok mi urang siko bak lo caro. Maaf, Pak Wali, ambo, Mak Datuak, ambo bahaso Piaman sajo. Bahaso siko beko kalau ambo tiru ndak rancak bunyi tu. Sabab ambo ndak pas bahaso siko doh. Kalau bahaso siko kan pakai, kalau bareh, boreh dak? Ha, kan itu, boreh siko. Boreh. Kalau kama, kamano. Kalau nasi, nosi. Indak lah. Masya Allah, tabarakallah. Maaf, jadi ambo beko kalau ambo tiru-tiru bahaso urang siko, bunyi mancumeehan, bo. Tapi kalau bahaso Pariaman se babuek kan baa ribu nak. How understand? Yes, dah. Bahasa Inggris lo nak mangarati. Bahasa Inggris lo urang Limo Puluah Kota. Oke. Jadi, kalau niatnyo lillahi ta'ala, kalau niatnyo mancari reda Allah Ta'ala, insya Allah yang kito dapek adolah ridho Allah. Kalau niatnyo kito sagan dek Pak Wali, sagan dek Ustad, sagan dek urang niniak mamak, hanyo baliak di surau, lapeh sagan awak. Artinya nggak ada. Maka oleh karena itu, Bapak Ibu, apapun yang kita karajokan, pastikan lillahi ta'ala. Usalli fardhan subuhi raka'ataini adaan. Lai sato-sato ibu saya subuah. Bilo? Tadi, tadi magrib tu, Bu. Bilo? Kapatang. Ah, iyo, alhamdulillah. Subuh pagi tadi. Cubo ibu pariso apak-apak sakalian. Apapun ibadahnya, apapun amalnya, pasti lillahi ta'ala. Kalau keluar dari itu, Bapak Ibu, ibadah Anda ditolak. Kalau keluar dari niat karena Allah, semuanya ditolak. Dan kini dicaliak nampak, diimbau babunyi, diawai taraso, Bapak Ibu. Kini masjid kito atau musala kito baru direhab. Rancak, iko baru 50% baru, Bu. Alun cukuik lai, kalau jo tingkek ateh. Tapi ambo yakin, urang rantau, urang kampuang, angku niniak mamak, ulamanya, semuanya satu niat karano Allah. Kalau indak karano Allah doh, Bu, pastikan rumah sudah tokok babunyi. Kalau ndak den mauruih dulu, ko bayo tu, ah. Kalau ndak den nan sato mauruih, kalau ndak den donatur terbesar, ndak ka sudah pintu nan dibuek imam tu, tu dah. Iyo, imam buek pintu tu. Rancak bana untuak pintu, apo katam gaya, rancak baru mesin katam, kati mah, barasiah tak? Nah, ini Bapak Ibu, karena kita dalam membangun, pastikan bapak-bapak, pastikan ibu-ibu, apapun yang kita buat di dunia ini, jangan tinggalkan Allah. Jangan lupakan Allah. Urang yang lupakan Allah, mako pasti, Bapak Ibu, banyak celah dosonyo. Doso tambah doso, doso tambah doso, doso tambah doso, sama dengan nara. Tahu di Ibu ya? Apa di Ibu siko kira? Iyolah tu, Bu. Doso tambah doso tambah doso, ujuangnyo naroko bahaso siko, eh. Iyo, naroko siko, Bu. Ah, kan iyo dah, tahu dek mo ciek bahaso siko tu. Ah, lah dapek ciek tu, ah. Naroko kiro bahaso siko. Kalau di kampuang ambo, narako. Nah, jadi kita lihat, qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah. Atau di ayat lain, "Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Wahai semua urang Balai Malintang, apa tadi namo, eh? Yo. Nagari Sitanang, Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat, apa yang dihimbaukan Allah? Atiullah. Tadanga, Bu? Tadanga? Jo? Tadanga? Oh, Jo? Uda? Tadanga? Apo? Alah, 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 salasai lah, salasai. Kito ulang, Bapak Ibu. Kato Allah, "Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Cubo sabuik kum, Ibu, eh. "Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Apo kato Allah? Wahai orang yang beriman, jujuang titah Allah. Jujuang titah Nabi, jujuang titah ulama atau pemimpin agamamu. Setelah itu, jauahi tagah Allah, jauahi tagah Nabi, jauahi tagah guru atau ulamamu. Insya Allah, Bapak Ibu, kalau batanyo urang bisuak, mangaji jo Muhammad Arif Manangko, iyo, apo kajinyo? Mentaati Allah, mentaati Nabi, mentaati, insya Allah salamaik, Bu. Ini Islam, Bu. Kalau batanyo urang, "Apo agamo?" Islam. Ditanyo ciek lai, "Apa Islam itu?" Jawabannya, mentaati Allah, mentaati Nabi, mentaati ulama. Ulil amri di situ pemimpin agama, bukan pemimpin negara. Nah, jadi kalau kito lah taat kapado Allah, tentu kito pareso dulu di sana, apo-apo sajo nan disuruah Tuhan. Lai takona dek awak nan disuruah Tuhan? Takona siko takana? Oh, takana. Oh, agak model ka Malaysia, ya. Aduh, hebat canggih lah siko. Takana. Oh, ambo agak 3 hari wak siko nyo, Ustaz. Bisa dapek bahaso siko. Tapi baleh, Bu, ambo bisuak subuah jadwal ambo, Bu, di Padang Panjang. Masjid Uda tu, bo. Ndak mau dulu pernah bawa nginap di rumah wali nagari apo dah? Tanjuang Godang. Ah, iya. Nah, betul tu ambo sudah di situ, Bu, langsung ka masajik lo pagi subuah sudah jadwalnya. Nah, biarkan itu. Nah, jadi Bapak Ibu, kalau kita ingin fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ingin bahagia di dunia, ingin bahagia di akhirat, konsepnya hanya satu saja. Manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru. Titah ini apa ini, Tuangku? Titah ko kalau ni mamak tahu tu. Titah ko perintah atau pulentah atau suruah. Cubo kito prediksi, Bapak Ibu. Ambo yakin apa-apa ibu-ibu siko tahu bananyo. Nan disuruah Allah tu tahu bana awaknyo. Cotes, sumbayang, basuruah batagah. Oh, baduo se nan tahunyo, yo. Astagfirullah. Sabanyak ko apak-apak, amak-amak duo urang tahunyo. Ulang baliak, solat, oh, solat mungkin yo. Solat siko apo sumbayang, Bu? Sumbayang se lah baso awak, se lah, Bu, nak. So. Nah, sumbayang basuruah batagah. Oke, puaso basuruah batagah. Suruah. Mangaji basuruah batagah. Bagunjiang. Kan hebat amak-amak siko tu, ha? Tahu bananyo, nan ma nan basuruah, nan ma nan batagah. Kalau mangaji, basuruah. Kalau bagunjiang, tapi ma nan acok awak bagunjiang pado batagah, pado mangaji? Ah, transparan mantap, bagunjiang. Bu, sesuai dengan zaman, Bu. Kini gunjiang kito lebih mendigital kini, Bapak Ibu. Mancanegara di pagunjiangan, Bu. Kini isi gunjiang urang ni tahu, Ibu? Donald Trump, sia ciek lai, sia? Mojtaba Khamenei, banyak setan nau ciek lai. Ah. Ya, kelas kakap gunjiang urang. Ambo ndak suai deh, Bu. Dalam agama Islam, kito dilarang, dilarang keras memperbesar atau mengkabarkan nan buruak. "La yaghtab ba'dukum ala ba'din." Itu ndak salah ayat itu, eh? Jangan kamu manyabuik aib urang. Jangan kamu menggibah. Jangan manyabuikkan, menyampaikan aib urang kapado urang lain. Kini Bapak Ibu media, di TikTok, di Facebook, di YouTube, di semua media, yang paling rancak kini ko, yang paling banyak dapek pitinyo, mambuek kaba yang tidak diredai Allah. Ambo manangis, Bapak. Kalau agama Islam tercemar, bah, wah, sabanta, Bu, 15 minik, sekian ribu urang manonton. Iyo bana, Bu. Tahukah Anda, awak pakai Facebook, awak pakai TikTok, awak pakai YouTube, ado kabar miring, ado fitnah, ado maksiat, ado doso, wak bagikan, Anda menompang badoso di doso orang lain. Contoh, ambo contoh, contoh yang paling capek, yang paling mangarati wak capek. Misalan, ko maaf yo, ambo pakai wali. Wali nagari ko kan terkenal dek awak, ndak asing lagi dek awak. Sia urang ndak tahu jo wali nagari awak. Kironyo wali nagari ko mancilok talue. Apo dicilok, eh? Talue. Batanyo ambo, tu buruak kaba atau apo baiak? Oi, dunsanak, buruak tu baiak? Buruak. Apo lo dek ko? Astagfirullah. Nah, kiro e, Bu, tu kabar buruk. Basobok di baranda awak, wak bagikan. Lah, ibok lah sato babuek doso. Dicaliak urang satu, duo, tigo, ompek, limo, sampai baratuih ribu urang mancaliak. Anda berdosa terus, Anda berdosa terus. Kenapa? Anda membagikan kesalahan urang. Buya, Ustaz, inyo kan iyo tajadi. Iya, yang terjadi itulah nan dikatokan gunjiang. Nyo ndak ado mambuek doh, Tuanku, disabuik di awak. Itulah namonyo fitnah. Fitnah itu asyaddu minal qatli. Mamfitnah itu labiah gadang dosonyo daripado mambunuah. Saddam Hussein, Bapak Ibu, tabunuah karano difitnah. Muammar Gaddafi dibunuah di masyarakatnyo. Kenapa? Karano difitnah. Bara gadang doso di buek tu. Mako, untuak kito di Malintang. Balai tu tambah sajolah dek mamak. Balai Malintang. Iyo, banyak panjang bana. Kalau namo aponyo tadi, oh, Sago Halaban. Ah, pakai lareh lo. Ah, kan panjang bana tu. Ah, yo, ambo dek ndak, kalau urang siko ambo apa dek ambo tu mah. Tapi ambo dek baru sakali ko, ka surau iko baru ya. Ah, tapi maaf, maaf ya, Bu, ya. Nah, jadi oleh sebab karena itu, Bapak Ibu yang ambo hormati, pastikan baliak kito mangaji malam kini, tidak ada dosa lagi. Ndak buliah bagonceng di doso urang lain. Ndak buliah manompang di doso urang lain. Itu yang harus kito ingek. Kenapa, Bapak Ibu? Karena semua kita ndak lamo lai doh. Awak uni pabisiakan, ye. Ah, tadanga bisiak. Lah jadi babuek teh talua tu. Teh talua awak lah dibisiakan, ye. Santiang-santiang warga Pak Wali, Pak Wali. Yo, bisiak tadanga se kamari nyo. Hebat uni yo. Jan, namo no. Jan talolok, ah, takolok. Jan takolok uni. Nah, oke, terima kasih. Nah, jadi, labiah wakatu ko ndak? Sampai jam bara kini, Bu? Talok mangaji laki jam 9.30, Bu? Alhamdulillah. Jawab, talok apo indak? Jam 10 talok? Ki jam 11 talok? Ki jam 12 talok? Jam ambo indak, Bu. Ya. Ah, ini hebatnya Bapak Ibu, ah. Jan sampai kito menumpang bermaksiat dengan doso urang. Kalau dalam Islam itu bagaimana? Kalau ado yang buruak, Bu, cukuik singguang awak. Jangan katakan ke yang lain. Eh, lai tahu ni ndak? Siapo tu patang ko, ha? Itu yang tajadi dinyo. Lah tibo kaba dek awak, stop, cukuik singguang awak. Jan sampaikan kamari lai. Jan sampaikan ka, apolagi ka media. Ini baru hebat urang Islamnya, Bu. Kalau awak kini kan ndak. Lain lo, Ustaz, Tuanku, Buya. Kalau ndak dikatoan, panuah paruik awak ko, ha. Rusuah, ndak muah lalok mato. Ayo je. Langsuang aja aku iyo je. Nah, ini kaum muslimin yang sangat ambo hormati, hati-hati. Kenapa begitu? Karano kito ndak lamo iduik lai, Bu. Ah, ko, kalau ambo caliak-caliak urang siko ya, Balai Malintang ko. Kalau ambo caliak-caliak, maoh-maoh ambo ka dunsanak, ah. Kalau iko romannyo, Wak, nan ka lamo ge iduik ndak ado bantuak e kadang. Cubolah kito prediksi dulu. Mamak lah bara umua mamak kini, Mak? 60 baru. 3 tahun lai nyo, Mak. Emangnyo tuanku malaikat mauik? Ah, itu jawab deh. Kalau 3 tahun itu ikuik Nabi. Kalau 60 umua Mak contoh, ko contoh. Tapi ambo yakin lah, Mak, labiah 60 umua Mak. Kalau ikuik Nabi 3 tahun aja, Mak. Ba deh, Mak. Lai amuah, Mak. Kalau 3 tahun lai dunsanak, ndak lamo doh. Tahun 2 tahun, bara tingga lai? Satahun. 1 tahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Sabulan tu minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu tingganyo lai, Mak. Tu lah cameh, Mak. Ah, saminggu. Hari, ari, siko yo. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik tu, bara tingga lai? Galak-galak tu, bara tingga? Galak je ni. Oh, ambo lah silaturahmi tadi ko mah. Rancak bana rumah, langsuang pamandangan. Nyo ndak muah kamari doh, Bu. Ambo tangah nampak, ambo rancak kan. Pi urang azan kamari malah. Bara tingga tadi? Saminik lai, Mak. Tiak. Tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang dunsanak ambo, Bapak Ibu. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Hati-hati, jan urang mati, awak mati lo. Kini kan banyak nampak di kito dunsanak, sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, basadakah sampilik kariang, kajai balapiah, jaguang. Mati lo e dulu. Ndak ado ciek alah ado tongku ndak. Ado e sumbayang ndak. Ado nyo puaso tidak. Lai basadakah tidak. Lai baco Quran ndak pernah. Mati. Ah, matian namo co agiah tu, Mak. Ah, mati namo tu. Ayo, mati anjiang. Betul sekali. Anan ironi bana di Ibu ndak? Mode tu dunsanak kito nah, ka masuak sarugo lo rencana e tu. Kan impossible. Kan ndak mungkin tu doh. Eh, bana mungkin ni, Ustaz? Ndak na sumbayang kalau masuak sarugo ka jalan masuak. Iya, kalau masuak sarugo ka Tuhan, masuak. Tapi Bapak Ibu, logisnya, masa sih awak se buah kito jo kuah, nan lah sumbayang tahajud, nan lah duha, tarawih, dan lah mambangun musala, lah basadokah. Lun tahu awak lai masuak sarugo lai. Lun tantu awak masuak sarugo lai. Masa sih? Mancip ka mancip jo karajonyo. Ka masuak sarugo lo rencananyo. Apo namonyo dalam HP tu, main ampok judi namo tu? Ado urang siko nan pandai ndak? Judi online, apo namo main e? Ya, namo e, kalau judi online tu global, apo namo main e tu? Bakoa tu lah tingga tu ni. Zaman dulu, zaman mamak tu, ha. Apo namo e? Ah, slot. Ah, basuo pemain e surang, Pak. Masya Allah, tabarakallah. Ah, yo, makasih, Mamak. Main slot, tapi alah jadi tu, Mak, jan dibuek jo lai. Maoh, eh, Mak, eh. Eh, dunsanak ambo generasi muda. Ambo tahu Anda hebat. Anda pakai Android, Anda mengerti dengan digital. Tapi ketahuilah, kalau urang Minang namonyo, kito siko nan takicuah di nan tarang namonyo dunsanak. Kito urang Minangkabau sabananyo alun bakilek alah bakalam. Bulan sangkok 30, agak-agak raso ka iyo. Urang manyinsiangan kain, kito lah tibo di subaliak. Itu yang Minangkabau. Tapi, maaf eh, adiak-adiak ambo kah atau kakak-kakak ambo, kadang kito takicuah. Cubo kito pikia. Nan dilawan ndak urang doh. Sistem, komputer, digital. Kalau utak lawan utak, oke lah. Kito bakoa. Karatu koa ko bara raso e, 11 ya. 11 kan? Nah, ambo pemain koa dulu, Pak. Pemain ko. Nah, ini matematika. Lah jelas ko, lawan awak urang, kapalo urang. Kalau suduang putiah kan anamnyo, babek anam. Kalau iyo, iyo banyak, pinggang bara? Anam, ado tuak tahu lah. Anam. Oh, wajib anam. Ya, kalau lah turun Bapak Ibu tigo, di awak duo cuki, salai ka tu tingga ciek lai. Barat, kalau turun dibuang mancek, berarti cuki di kato mati. Jaleh lawan, ado matematikanyo. Bisa manang awak tu ko, bisa kalah. Tapi kalau kini lawan indak nampak doh. Nyo buek awak manang sakali, nyo buek awak kalah taruih. Bara kalah awak? Tigo. Nan partamo sakali, kito kalah dengan waktu. Wakatu lalok, diambiak dah. Ah, ko ingek-ingek ko, nan mudo-mudo. Baa manyampai ni ko lai ko. Wakatu jo istri, dapek dek dah. Ah, tu bini wak. Allah Tuhan. Iya. Awak iko jo, ha. Ari lah 2.30. Bisuak Bapak Ibu, "As-salatu khairum minan naum." Ndak tadanga dek, Bu. Awak lalok 3.30. Jago jam 9, jago jam 10 ah. Urang lah tibo di parak, urang lah pai ka sawah, urang lah jua bali di pasa. Awak lalok juo lai. Cubo kito berpikir dengan indah, Bapak Ibu. Iduik di dunia ko ndak lamo doh. Tuangku bangih bana ka urang baampok baju. Ndak, ambo ndak bangih doh, ambo ibo ambo, Bapak Ibu. Kalau nampak urang baampok baju di tu, ibo ambo mancaliak. Baa ndak ka ibo, ado pitihnyo abih. Se-Sumatera Barat, se-Minangkabau, lun ado basobok lai doh sejarah yang mangatokan si anu lah kayo dek baampok kini. Lai ado sobok urang, eh? Aden laki den sajak baampok ko lah kayo kini, ado tu. Nan ado sajak bajudi ko, subang tajuanyo. Pitih ndak diagiahnyo marabo lo tu. Lah jaleh awak pitih ndak diagiahnyo marabo lo, alo lah urang tu. Pitih bang, pitih dah. Pitih ari kompak kau den kalah. Pa, pitih pa sekolah. Wang dah rantak ko pitih ka pitih. Jadi, kalau ado adiak-adiak ambo siko, kalau ado sanak kamanakan kito, nah talonsong main slot, ambo ndak managah doh, kurangi. Kalau biasonyo kalah 1 juta, kini buek kalah 100 alah tu, nanti leh. Ah, tu caro. Kurangi saketek. Kalau ambo tagahan bana beko, mati lo awak siko. Yo mati ndak dapek bampok. Ah, ini penyakit masyarakat. Nyata ini, Bapak Ibu, iya, hancur kito, Bapak Ibu. Siapo yang main tu, Tuanku? Kalau ambo caliak kalangan bawah. Kalau kalangan di atehnyo, kalau lah agak hebat inyo, Bapak Ibu, ndak amuah lai. Tapi nan awak yang kalangan bawah lo nan hancur dinyo. Yang penghasilan awaknyo ndak sabarapo, kadang kito hanyo batukang, kadang kito hanyo tukang angkek, kadang kito hanyo manjawik upah, kadang kito hanyo bakuli. Itulah nan hancur generasi kito, Bapak Ibu. Nah, oleh sebab karena itu, dengan adonyo kajian malam kini, pastikan pasca Lebaran Haji bisuak, kito kurang lai. Jan kito taruih jo lai judi tu. Kalau mabuak baa, Buya? Kalau siko ado lo urang narkoba tu, yo. Tapi siko ndak ado gati kini, ko ndak? Yo, dalam masajik mah ado ndak, Bo? Ndak ado lah, yo? Ah, apa? Nyo penyakit masyarakat tu tigo yang berbahaya. Yang pertamo sekali judi. Yang kaduo mabuak. Nan katigo padusi. Kecek mamak ambo, yo. Mamak kito samonyo. Kito samo urang Minangkabau mah. Walaupun suku kito berbeda, tapi kito samamak sabananyo konyo. Saadat kito konyo. Nah, kecek mamak ambo, kalau ado nan tigo ko di urang, kalau di Pariaman, Bapak Ibu, kan, kalau suami nan perempuan ko kan dicarikan. Dicarikan suaminyo. Ah, luluih tigo ko lo. Nan partamonyo ndak pampok atau pajudi. Nan kaduonyo ndak pamabuak. Nan katigonyo ndak pacewek atau pamain padusi. Bilo tigo ko salamaik ndak ado di urang tu doh, insya Allah rumah tanggonyo akan rancak. Tapi kalau nan nan tigo tu ado dinyo, bara juo ka banyak piti no, bara juo ka kayo no, bara juo ka tinggi pangkeknyo, tapi kalau beliau ado salah ciek tu nyo, rumah tangganyo gagal. Ndak cayo, Bu, caliaklah. Sakayo-kayo urang, kalau nyo bampok, lam bawalin, ndang datendang, lindang tadatetan, ndeh datendeh, lindang tan. Kan asli bahaso Minang tu ndak? Kan mangarati juo dunsanak siko tu nyo. Lindang tandeh. Kalau pajudi, bara banyak piti. Kalau pamabuak, ha datehan, cue datencue, hancur rumah tangga. Apolagi main padusi. Baa ibu, ambo tanyo ka ibu, cek. Kalau dapek suami ibu di ibu, gagah suami tu, Bu. Kayo, gagah. Ah, tapi malam tadi bininyo ado lo ciek lai. Ah, bisuak ado lo bini ciek lai. Sahinggo tiok dibukak HP, Bapak Ibu basobok, yang ciek, muah ciek. Ndak kawa doh, Bu, ka urang lain. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah. Cubo bayang, Bapak Ibu, kalau dapek suami yang seperti itu, ndak ado ibu-ibu nan suko tu, ndak, Bu, nak? Ado uni nan suko suami pacewek? Ado ibu atau uni-uni ambo nan suko laki pampok? Ado awak nan suko suami pamabuak? Ndak. Ah, bisuak anak gadih wak, kalau nyo alah bahubuangan jo laki, suruah pareso dinyo lu. Tigo syarat enak. Kalau lai bebas paja tu, ha, nyo paja tu bahaso Piaman ko. Paja tu, lai ndak ado dek paja tu nan tigo ko. Lanjut, lulus. Tapi kalau ado dinyo main padusi, ado dinyo bampok, ado dinyo mabuak, mbek lo. No, no, I can of cover down. Apo arti itu? Ndak tahu lo arti itu, Pak. Lah, salasai itu, Bapak Ibu, tentang kito ndak ka lamo mati lai. Nan kaduo, Bapak Ibu, mati artinyo pulang kampuang. Inna lillahi wa inna ilaihi, lah baliak. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kalau maningga pulang kampuang, adaik kito di Minangkabau, kalau pulang kampuang ko bajalan babuah batih malenggang. Paham ibu-ibu tu? Nan mancaliak HP paham kato itu? Ulang baliak. Kalau pulang kampuang bajalan baleh tapak, oh, batarompa mah, yo. Antiang lo ibu. Iyo tu lah, betul sakali tu. Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kalau awak pulang dari Jakarta, apo biasonyo awak bawa, Bu? Dodol. Kalau awak pulang dari Medan, apo awak bawa? Salak. Kalau awak pulang dari Pakanbaru, apo awak bawa? Naneh. Kalau pulang awak dari Padang, apo awak bawa? Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, apo dibawa? Lamang apo? Apo? Yes, amalan salehan mutakabbalan. Amal soleh. To the point aja. Kalau amal saleh, andai kato bisuak pagi, ya. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo datang aja manusia, sadatiak ndak bisa mintak lambek, sadatiak ndak lo bisa mintak cepat. Nah, kalau bisuak pagi nan mananam datang mambubuik, nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo kok datang manjemput besok pagi, alah cukuik amal nan ka dibawo dunsanak? Kono nan niang ko je ba ko lah cukuik. Itu kan tu, itu tadi tangan tu je. Kalau nan alun cukuik, alun. Ah, nan mananiang tu tando lah cukuik tu. Baa dunsanak ambo sadonyo, alah cukuik ka dibawo mati? Kalau alun, ayo mulai hari ini. Kini Bapak Ibu, Zulhijjah di ambang pintu. Ibrahim alaihissalam mampu memberikan semuanya, termasuk anaknya, kepada Allah, asalkan ini diredai dan perintah daripada la ilaha. Sekali, Bapak Ibu. Nabi Ibrahim ini malaikat cemburu kanyo. "Wahai Tuhan, a kaba? Ibrahim ko ambo raso panganai ka harato se," konyo. Nan kato malaikat. Waktu tu, Bu, Nabi Ibrahim tu punyo taranak. Taranaknyo baso awak siko kambiang. Kambiangnyo tu, Bu, ado 3000 ikua, Bu. Tahu Ibu kambiang? Kombiang siko baco lah. Kambiang juo nyo. Mokok den ndak cocok baso tu anok nyo kan. Tapi ko kombiang batua kalau jadi kombiang nyo. Kambiang. 3000 ikua kambiang. Di tangah-tangah, apo, Bu, tampek inyo bagubalo tu dibueknyo lah. Kok di kampuang ambo namonyo dangau atau ulang-ulang, Pak Ji. Pak. Tarabonean namo tu. Pondok batingkek. Ah, Ibrahim manyurvei ternak-ternaknyo dari ateh anjuang pondok itu. Satiok suduik tu ado saikua, apo bahaso siko tu, eh? Satiok suduik tu ado mak kengkeang sikua, Ibu. Tahu Ibu mak kengkeang? Apa itu? Iya, ndak tahu Ibu doh mak kengkeang. Ali datean, njiang datenjiang, ang. Ah, ya. Masa iyo ndak tahu, Ibu? Satiok suduik kandang tampek gubalo tu ado anjiang sikua. Anjiang tu, Bu, atau mak kengkeang tu pakai dukuah ameh, kiro-kiro 50 ameh, pakai lo ringgik tu je, Bu. Tiok ampek suduik tu. Kato malaikat kato, "Wahai ya Allah, Ibrahim ini panganai ka kambiang se," konyo. Kato Tuhan, "Wahai malaikat, mato e tu nyo ka kambiang, hatinyo ka ambo tu mah." Nan kato Allah, "Ndak. Kalau begitu, ya Allah, izinkan aku mauji Ibrahim ini." "Tafadhal, kalas, silakan." Pailah malaikat. Pakai malaikat baju compang-camping, nyo manjelma jadi urang tuo, mintak sadakah. "Assalamualaikum, sadakahlah Ibrahim." Calian Ibrahim urang tuo. Ah, kato Nabi Ibrahim, "Cubo baco suatu doa atau suatu kalimah, wahai urang tuo." Ah, kecek urang tuo tu, "Subhana malikil mabud, subhana malikil maujud, subhana malikil lazi la yanamu la yafutu, subuhun qudusu rabbuna wa rabbul malaikatu wa ruh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amin." Kato Nabi, "Ambiak kambiang ko dek engkau sapatigo, wahai urang tuo." Sapatigo, Bu. Nyo bara ribu tadi? Kalau sapatigonyo barapo? 1000. Indah kalimahnyo, wahai urang tuo. Cubo baco sakali lai. Cubo ulangi. Baco lo baliak. Subhana malikil mabud, subhana malikil maujud, subhana malikil lazi la yanamu la yafutu, subuhun qudusu rabbuna rabbul malaikati war ruh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amin. Ambiak sapatigo ni dek engkau, wahai urang tuo. Tambah indah. Cubo baco sakali lai, wahai urang tuo. Baco. Ujuang lai, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ambiak sadonyo urang tuo jo anjiang-anjiang, ambiak den pulang lai, cek Nabi Ibrahim. Kama ka diangkuik dek malaikat kambiang? Ibrahim ndak tahu lah. Kenapa ini terjadi, Tuangku? Apa rahasianya? Ibrahim alaihissalam hatinya kapado Allah. Kalau awak ndak, hati wak ka harato. Lupo awak ka Allah dek harato tu. Kalau Ibrahim ndak, Allah takana dinyo dek karano harato tadi tu. Tu hebatnya. Nyo kurbankan semuanya. Bagaimana ini, Tuangku? Bisakah kita mencontoh itu? Bisa. Bagaimana caranya? Cubo usahoan. Kito iduik di dunia ko, Bapak Ibu, duo jo nyo. Ciek siang, ciek malam. Ado lain pado tu wak iduik? Kalau kini baa namo ko? Siang malam. Malam. Kalau bisuak, siang sudah tu, malam sudah tu, sudah tu. Ah, kan itu siang malam, siang malam sudah tu mati. Ah, yo, betul sekali. Nah, ini dunsanak ya. Nah, jadi Ibrahim ini siang malam hatinyo kepada Allah. Makonyo ikhlaskan semuanya. Awak bisakah seperti itu? Bisa. Baa caro, Tuangku? Pastikan seluruh yang ado ko milik Allah. Tu mambaco ayat sumbayang tadi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Lahu tu lam bagi miliak, milik Allah, sagalo nan ado di langik, sagalo nan ado di bumi, milik Allah, sagalo nan ado antaro langik jo bumi. Cubo jawab, nan mano nan miliak kito? Sagalo nan di bumi ko milik siapa, dunsanak? Allah. Sagalo nan ado di langik milik siapa? Allah. Sagalo nan ado antara langik dan bumi milik siapa? Allah. Cubo katakan, mano nan punyo awak? Tuak. Tuak ma punyo tuak? Ah, tuak. Ndak ado punyo awak, ciek lah. Ado nan punyo lah. Ustaz galak-galak je, Ustaz. Lai punyo Ustaz, baa bantuak eh. Nah, kalau tibo kaji di situ, Bu, ah, akuilah pemilik hakikinyo Allahu Akbar. Kalau Allah punyo, Bu, pastikan apo nan dibuek eh, awak ndak ka manyasa, awak ndak ka maopek. Tapi kalau awak punyo, saketek tagores di oto urang, syuk. Saketek, Bu, oto awak harago e 600 juta. Syuk. Ya. Naiak 42 kami tu. Kama pai mato ang? Mato pacah tu tanyo dek. Pado oto dengan lah. Aduh. Di siko, Bapak Ibu, kito lupo kapado Allah. Doso paliang gadang dek tu dia ko apo tu ko? Lupo ka Tuhan. Urang bilo lupo ka Tuhan, dunsanak, nyo kan banyak celah dosonyo. Cubo jawab, Bu, urang bagunjiang sadang takana Tuhan, sadang lupo ka Tuhan? Urang selingkuh, lupo. Urang maliang, lupo. Kalau takana, takana dinyo Allah. Ndak jadi doh, Bu. Ah, akhirnyo, Bapak Ibu, ini Ibrahim. Sudah tu, Bapak Ibu. Ibrahim masuak rayo haji lai. Rayo haji tibo, nyo ambiak dek Nabi Ibrahim kambiang 1000 ikua, nyo ambiak pulo, yaitunyo jawi, baso kampuang ambo siko, baso siko apo jawi tu? Oh, jawi Bali siko. Sapi, eh, yo, sapi, oke. Yo, sapi. Urang siko pado padiah. Lah abih wakatu ko ndak? Alun jo lai, lah 9.30. Astagfirullah. Nyo ambiak lembu lah, atau sapi, atau jawi, 700. Dan nyo ambiak lo unto atau siko kabau lah imbang haragonyo, 300. Siapo yang manyimak, berapa ekorkah semuanya? Salah. Ambo ndak manyimak. Soal cerita ya, suatu hari Ibrahim alaihissalam mengambil kambing 1000 ekor dan mengambil sapi atau jawi 700 ekor. Jan jawab sakali. Dan mengambil unto 300 ikua. Berapakah kakinya semua? Ayo, berapa? 8000 kecek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. 4 kali 4, 16 ni. Lah, betul. 1000 kambiang. Tu jadi kambiang 1000 tu, ndak? Kambiang 1000 tadi. Jawi 700. Unto 300. Bara ikua sadonyo? Berapa? Ah, oke deh. Bara ribu? 2000. Kali kaki ampek. Apo ni? Dipotong kubur, kubur. Potong. Kalau di siko dipotong, lo dapek awak paho duo surang tu, mana? Kalau korban ni, potong korban. Ah, kato masyarakat, "Masya Allah, ya Ibrahim. Masa si kurban sabanyak ko, ha? Anuah tanah lapang di dabiah kurban." Apo kato Nabi Ibrahim? "Hei umatku, hei umat ambo, hai masyarakat ambo, hai dunsanak ambo sakampuang, i'lam, ketahuilah, ini baru kambiang, ini baru jawi, ini baru kabau. Andai kata, andai kato ambo dikasih oleh Allah seorang anak saja, ambo akan memotongnyo, ambo akan mengorbankannyo untuk mencari reda Allah Subhanahu." Kalau ndak sabuik di dunia mak siko, muluik tacalue, ameh tantangannyo. Ah, tuan yang urang je lai. Waktu itu hebatnyo, Pak, Ibrahim lun baranak lai. Waktunyo mangecek tu, nyo lun baranak lai. Baistri alahnyo, alah, istrinyo banamo Sarah. Oke, ndak lama kemudian turun perintah Allah, "Ibrahim, hijrahlah engkau." Pindahlah Ibrahim ka suatu tampek disuruh Allah. Ka pindah tu, Bapak Ibu, di jalan tu, di survei jalan, kironyo manampuah tampek rajo yang zalim wanita. Zalim wanita ko makasuiknyo, Bapak Ibu, ndak ado padusi ko nan indak rancak dinyo doh. Lah bakilek kaniang lah. Tu rajo tu buas wanita. Sementara istri Nabi Ibrahim Sarah. Sarah tu mandanga namo jo bu rancak urang. Balah caro no mambao istri awak ko ka situ. Sabab ka lalu di siko ka, di siko rajo yang zalim. Istri awak rancak. Sah di dalam enak do indak? Sah diambiak. Takana Nabi Ibrahim dibueklah Sarah atau dibueklah, yaitunyo peti, baso, apo baso siko tu? Dari papan ko buat, masuak urang galak, namo ko peti, namo ko? Bupati. Oh, poti namo tu. Astagfirullahalazim. Allah, Allah. Poti dibuek ya. Buek poti. Uni salah ko ndak? Ah, dibuek peti, buek tampek. Dimasuakkanlah, dimasuakannyolah Sarah ka dalam peti tadi, paluang tadi, dan lansuang Bapak Ibu didagang dia. Tibo di istano rajo, "Stop, stop, stop." Ulubalang tibo. "Maza, ini apa? Kamu ini Ibrahim mau ke mana?" "Ambo kini ka pai ka nagari sabalah." "Apo yang bawa ko?" "Iko alek-alek tukang." Ibrahim ko kan tukang. Ibrahim ko tukang mambuek Ka'bah tu nyo tu. Arsitek ulung Nabi Ibrahim ini. "Ko alek-alek ambo ka pai karajo." Pareso dulu, baru diturun nambah, Pak Ibu. Caliak kironyo, namonyo urang badagang, parampuan cantik, dijatuhan tu. Kalau baso Piaman, "Oh, jatuhan je awak jo." Piaman kan nyo bajo ka bini, ka laki nyo kan. Kalau siko kan bauda ya. Bato dak banyak tuah je wadah. Caliak kironyo Bapak Ibu dalamnyo sarah. Wah. Wah. Iko yo kesukaan rajo dah ko mah, kecek dubalang. Tangkok langsuang. Ditangkok Ibrahim bagaimana? Ibrahim langsuang dikabek, Pak. Diikat, dikabek badannyo, ditagakan di tonggak bendera di laman, ah, tagak. Tapi waktu itu Allah membukakan kasaf kepada Ibrahim, sahinggonyo ke mana pun istrinya dibawa, berapo lapis pun dindiang yang nyo tembus, tetap nampak dek Ibrahim. Tembus Ibrahim. Mangai Ibrahim tunggu Pak Soekarno jadi tembus ka kacamatonyo kan. Doa Ibrahim, "Ya Allah, lindungi istri ambo, ya Allah." Baru tibo se baru, Bu, di muko rajo nan zalim nan padusi, nan anu tadi. Lansuang, Bapak Ibu. Baru nampak padusi rancak deh. Iyo bana, nak. Lansuang dicakau, apo baso siko tu, yo? Ah, nyo ka alun tasentuh dinyo jangek kulik Sarah lai doh. Tangannyo lumpuahkan Tuhan. "Man anti? Siapa engkau? Apakah engkau seorang ahli sihir, wahai wanita?" "La." "Terus, kamu siapa?" "Ambo ko istri Ibrahim Khalilur Rahman. Ambo ko istri Nabiullah Khalilur Rahman, kawan Tuhan Allah." "Oh, mana Ibrahim?" "Tu, bakabek di lua." Kan iyo, kabek. Ah, weh, dubalang, ko tangan mangeletek, baa ka mawai paja tu. Seteru indak lah, tangan indak, nyo ka mawai tangan lah mah. Eh, dubalang, japuik Ibrahim. Ibrahim sampai nampaknyo di luarnyo nyo. Masuak Ibrahim. Namonyo Rasulullah, namonyo urang dakek jo Allah. A kaba, Rajo? Tolong ambo, Ibrahim. A tu, manga Rajo namo ko? Tolong doa ambo ka Tuhan engkau supayo tangan ambo cegak. Namonyo Nabiullah, kalau awak, bini wak ka dicakau, inyo lo ka didoaan. Alun suo kaji dek awak lai. Paliang-paliang a kaji awak kiro tu. Mati lah ang jo awak, eh. Ya. Nabi Ibrahim dak, "Ya Rabb, wahai Tuhan, sembuhkan rajo ko, ya Allah." Lansuang cegak, nyo lah sehat. Sabanta tu a kato dubalang, kabek Ibrahim. Manitun dulu. Ibrahim kabek lo liak. Ah, lah ka mahambuih lo liak. Baru ka manggarik baru, Bapak Ibu. Ah, kaki layua liak. Alah, alah. Ah, imbau lo Ibrahim baliak. Panggil Ibrahim. Tibo lo Ibrahim. Ah, baa Rajo duduak manga namo, eh? Alamak. Kaki kanai lah Ibrahim. Tadi tangan manga Rajo namo, eh. Ndak ado manga-manga, ndak manga-manga, ndak ado manga-manga, ceh, dok. Manga namo, eh, Rajo mode ko. Doa namo, didoa lo ka Allah. Sembuh sabanta tu, tu. Sabanta tu sehat. Nyo lah cegak, kabek Ibrahim baliak. Nyo naiak nyo pasua liak. Ah, lah mangaletek lo baliak. Ah, dikaja lo baliak cukuik katigo ko, dimatian Tuhan indra, jo mato-mato nan mancaliak lai. Nyo dek nampak juo deh, tu bakandak juo, eh. Ah, layua mato, layua sarok lah. Ha. Ah, siko baru taraso tinggi langik. Imbau Ibrahim baliak. Ibrahim cubo baliak, ah, baa Rajo? Ah, mato ge lah, eh. Manular-nular baa namo, eh. Oke, doaan baliak, wahai Ibrahim, ambo yo batobaik lai. Ah, didoaan Nabi Ibrahim. Setelah didoakan Nabi Ibrahim, sembuh. Nyo sembuh, ya Ibrahim, saksikanlah, asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Seluruh dayang panginang, seluruh pekerja istana Islam, dan seluruh masyarakat dibawa masuk Islam. Ah, cek Nabi Ibrahim, ah, kalah tu rajo, lah cegak rajonyo nak. Ambo izin lu, ah. Ah, tunggu lu, Ibrahim. Ma mano ambo duduak lalu, minum gai lah dulu. Nun, bismillah. Ambo kan maajak, ndak iyo bana, kan? Nom. Apo tu galak? Awak lo dipagalak. Lah sudah minum, izin Allah leh. Ambo punyo niat. Ambo ingin berhadiah kepada engkau, wahai Rasulullah. Hadiah apa? Kumpul seluruh wanita cantik, seluruh perempuan yang paling cantik. Ah, basuo, ah, ini. Lah sudah makan jamuan ini, kalau engkau, wahai Rasulullah, mau berangkat, ini ado satu wanita, hadiah dari ambo, silahkan engkau bawa. Dapek kalau namonyo tu budak. Bawalah. Baik, barangkek pamit. Tibo di tujuan, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Ndak lamo sudah tu yang namonyo perempuan cantik ko, urang padusi capek dah, Ibu. Lah gadang, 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 gadang juo. Ah, tantu kato Nabi Ibrahim, "Sar." Ah, nyo Sarah ko nyo pakai sar, sar. Nyo Sarah mah tu sar imbauan, eh. Awak urang Minang mah tu lo kalabiahan, eh. Sar. Ado namo urang si Sar siko. Ah, mau jo. Ado Sarbaini namo urang siko, eh. Ah, Sarah. Ah, oke. Kini Sarah, anak kito lah gadang. Kalau di Minangkabau, ko lah patuik dicari junjuangannyo. Lah patuik dicari tompangannyo. Baa dek kito kiro-kiro, wahai Sarah, sia yang ka kito carikan ka junjuangan atau ka suami dek Siti Hajir ini? Namonyo kan diagiah Hajir mah, Siti Hajar. Sarah ko hebat, dek. Yo hebat piling Ustazah Sarah. Jo. Nyo bajo, nyo baso Piaman, tapi awak janji baso Piaman tadi. Walaupun kito di puluah kota bana, janji awak kan baso Piaman. Jo. Ambo punyo pikir, Jo. Sarancak ko wanita, secantik ini perempuan. Masa sih ka diagiahnyo ka urang laki-laki sembarang, eh? Alangkah indahnya kalau suami ambo yang nikah jo beliau. Bara hebatnyo Siti Sarah. Pado urang lain mandapek wanita cantik, alangkah indahnyo suami ambo yang nikah jo inyo. Ah, kecek Nabi Ibrahim tu kiro. Ko yo bana ko, ko bagarah. Serius jo. Ambo labiah suko suami ambo bahagia pado urang lain. Serius, Sarah. Iyo. Yo bana, Sarah? Gesek kapalo, angek palo ko ndak. Aman. Itu adegan namo itu, ya. Oke dah. Akhirnya cepat cerita, Bapak Ibu, nikahlah Nabi Ibrahim dengan Siti Hajir. Nyo lah nikah, Bapak Ibu, cepat cerita. Akhirnya, Bapak Ibu, ndak lamo kemudian, ndak lamo kemudian, Siti Hajir talambek. Paham ibu-ibu talambek? Paham, paham, paham bana ndak, Bu, nak? Hamil Siti Hajir. Ah, siko Sarah agak mulai saketek, agak ndak adil taso dinyo. Jir. Iyo, Cek Ni, mari kau. Aka ba Cek Ni. Ba Cek Ni ko bauni tu bakak. Aka bakak. Waden, anyo pakai den. Takana di den, waden lah batahun-tahun jo Rasulullah jo Ibrahim. Ndak ado si talambek manganduang. Wah, kau 2 bulan lah manganduang je, baa caro di kau. Ndak adil. Ah, tu mau Cek Ni tu ndak pandai lo tu, ndak pandai lo mutro tu karajo Allah Subhanahu. Mulai saketek agak iri lah sangenek. Masa awak lah lamo jo Nabi Ibrahim ndak manganduang, aku manganduang. Nan Siti Hajar manganduang, hamil. Manga pulo Bapak Ibu sejarah mencatat ya Bapak Ibu ya. Sejarah mencatat waktu tidur-tidur siang, karano Siti Sarah ndak enak perasaan, diambiaklah halu, diantak kapalo Siti Hajar. Tak! Meleset tibo di talingo, Bu. Balubang talingo. Jibril langsung, "Ibrahim, istri engkau, Siti Hajir, balubang talingo e, diantaknyo dek kakak e. Ah, ndak baa tu doh, dibali subang, bali subang. Tibo di rumah dilakean subang tu bocah lai. Tambah rancak. Wah, nampak dek Sarah. Hehe. Sia mambalian? Ah, Jo Ibrahim mambalian. Ah, kecek Jo, Jo, awak antak lah awak, Jo. Ah, mukasuiknyo balian lo awak, sejarah sampai kini wanita pakai subang. Dah tu lahia anak banamo, diagiah namo waktu tu Ismail. Setelah Ismail dapek, Bapak Ibu, ndak lamo kemudian, sadang rancak umua 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, berbeda pendapat. Tibo mimpi hari nan kasalapan, 2 hari ka sumbayang rayo haji. Diterangkan oleh Al-Quranul Karim, "Ya Ibrahim, zabiah anak engkau. Dabiah anak engkau." Tarangah Ibrahim jago lalok, Masya Allah. Alah namo iko mimpi ha, masa anak den Ibrahim Ismail, surang ko anaknyo si mato wayang, ka badabiah. Ragu Ibrahim. Maka hari ini banamo Bapak Ibu, hari Tauriah. Dan disunatkan puaso. Barang siapo yang mampuasokan dari Tauriah ini, sama dengan mampuasokan hari salamo satahun. Aman. Sudah tu Bapak Ibu, dek ragu, Tauriah tu ragu-ragu, malam mimpi lagi. Maliek Ibrahim pado laloknyo Ibrahim, apo tu, yaitu manyuruah yo Allah akan mamotong, akan manzabiah, akan mangorbankan anaknyo. Malam nan kasambilan, bisuak e banamo dek Bapak Ibu. Bisuak e takana dek Ibrahim. Oh iyo, yo. Dulu ambo pernah ngecek mah. Andai kata ambo ado punyo anak, takana ndak, sekian tahun yang silam pernah nyo ngecek mah, manga kambiang 1000, manga jawi 700, manga unto 300. Andai kato ambo baranak, ambo sanggup mengorbankan untuk mencari reda Allah Subhanahu. Takana dinyo. Dek takana tu banamolah hari Arafah. Malam mimpi lagi, Bapak Ibu. Bisuak langsuang eksekusi. Namonyo hari Nahar. 8, 9, 10. Di hari nan ka-10, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal." Fasalli, mako hendaklah engkau sumbayang. Li rabbika, karena Tuhan engkau, wanhar, dan berkorban. Ah, ini Bapak Ibu, ini cepat cerita. Ini Ibrahim, andai kato Bapak Ibu ya, diagiah Allah anak, nyo sanggup memotong anaknyo, diagiah oleh Allah anak. Setelah itu Bapak Ibu ya, tibo di hari Nahar, diasah pisau, diambiak tali. Sar, Sarah, iyo Jo, hari ini ambo ka mangorbankan Ismail. Kecek Sarah, ka badabiah, ka badabiah Ismail Jo. Iyo. Sabanyak ko nan ka didabiah, baa ko anak awak nan ka didabiah ne. Ko amak ko lah tuo ah. Baa ko anak awak bana. Ah, ko age dek anyo ha. Tu manga anak rancak awak ko nan didabiah. Kato Ibrahim, ko adegan ko nyo, beko tanyo mahadis eh, kan ado urang nan hebat pado ustaz, mahadis eh, ma dalil eh, ndak ka mangaji, ang ndak diam. Tu kato cewek lain, ndak mau picayo ka sejarah. Baa tu? Akhirnyo, kato Siti Hajir. Kecek Hajir, kecek Sarah. Eh, Hajir ya? Kato Hajir. Dijawab dulu dek Ibrahim. "Wahai istriku, ini perintah Allah." Ah, mandangakan perintah Allah, perintah Allah, wahai suamiku. Benar, wahai istriku. Kalau perintah Allah, ngapain Ismail? Jo ambo-ambo ge sekalian, silahkan dipotong. Kalau perintah, tu hebatnyo seorang wanita, istri Rasulullah. Ujan lagi. Awak bacabang lo pangana dia, ko awak di kapai kapau lah, lah 10 ha. Ambo bana awak mangaji ko, yo, jam 10. Baa ko Pak Wali, ndak baa lah ambo Wali. Awak beko talambek Pak Wali pulang gara-gara dek awak tu ah. Lamo na Muhammad Arif ko mangaji mah, cek. Adalah pulang. Tapi alhamdulillah Bapak Ibu, ambo caliak lu nado nan. Nan ma nan lah pulang, cubo tunjuak tangan. Nan ma nan lah pulang, cubo tunjuak tangan. Ha. Nah. Eh? Pak, jendaknyo, nyo permisi mangameh anak-anak lu, ah. Lah, sudah tu, Bapak Ibu yang berhormati, dilaksanakanlah di Jabal Kurban. Cepat cerita, wakatu ka manabiah, bismillahi Allahu Akbar, tak. Badariang peli, Pak, ndak talok di pisau. Kecek Ismail, "Bato, Yah. Ndak tajam pisau ayah doh," nan kecek Ismail. Ado batu, Pak, di sinan tu. Kadang tu, ndak tajam badiang. Piah, buang duo batu tu sakali, Pak. Ndak tajam nan doh. Tu, Pak, ndak talok muko lagi ambo deh. Ado itu tu, Yah, ado caro, Yah. Mungkin ambo raso ko, dek ambo bakabek ko, Yah, bantuak tapaso se bantuak, yo. Bukak kabek ambo ko lu. Bismillahi Allahu Akbar. Ndak jo talok. Talok liau lah. Ah, Ismail ko manunjuakan. Ih, ko ambo raso ayah ko dek sayang ka ambo gati. Ambo anak simato wayang surang-surang. Mungkin dek nampak jo ambo dek tu ibo yang lamah tangan ayah. Ndak baitu doh, tutuik mato ayah tu lah. Tutuik mato ayah. Bismillahi Allahu Akbar. Pisau pas di awang-awang baru, Bapak Ibu. Kecek Tuhan, "Jibril, engkau jemput kibas atau kambing korban Habil dahulu, tukar dengan Ismail." Tibolah, Bapak Ibu, kambiang dari sarugo, diambiak dari Jibril. Jibril ka sarugo ndak naiak pesawat, kiro langsuang ambiak pado kojonyo, ah. Kecewa cari lo tiket lo, ndak ado carito doh. Capek doh tu, Buya, tu capeknyo. Nyo Jibril mancaliak bumi ko pado kojo deh nyo, ah. Ah, sarugo, ah, baliak. Tibo pas, Bismillah Akbar, mato tatutuik. Masuak pisau, manyambuih darah siko, Bapak Ibu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kato Nabi Ibrahim. Dijawab Ismail di balakang, "La ilaha illallah, wallahu akbar," kato Ismail. Dijawab di saluruah malaikat di udaro, Bapak Ibu. Allahu Akbar walillahil hamd. Caliak kiro dibuka anak siko, Pak. Kalau awak lah pingsan, ya, Pak. Ndak dapek ka dibaco harunyo, Bapak. Hebat perasaan. Apo kaji siko tangko? Andai kato ndak dituka tadi dek Allah jo kambiang, mungkin sagalo kito wah disunek lo mandabiah anak awak surang, Bapak. Lai talok di udah. Tu galak baa caro. Lai ado urang rumah udah baranak. Eh, ko ditanyo ninyo, ko indak lo kato kan. Ambo baranak je kan. Istri ambo baranak jo je. Acolah dunsanak ambo sadonyo. Talok mandabiah anak awak surang, Bu? Talok? Kalau mandabiah kambiang siko talok? Mandabiah jawi siko talok? Mako inilah hikmahnyo, Bapak Ibu. Kalau lai awak barasaki, jan sampai dilewatkan. Ambo alun yakin lai awak ka bisa bakorban taun ka tibo. Taun ka tibo antah. Ha? Ayo tu, Bundo, antah lai ka iduik, antah indak. Kalau lai barasoki, silakan. Berkorbanlah. Awak korban sikua jawi, alhamdulillah. Sikua kambiang basamo, silakan. Awak ndak talok korban kambiang tu, Buya. Awak bakorban samuik je, baa nyo. Adolah paja samuik korban, eh. Ndak ado tu urang syariat, Bapak Ibu. Untuk apa korban ni? Qarraba yuqarribu qurbanan, kana guno ko, Tuanku? Untuk mandakekkan diri kapado Allah Subhanahu. Kuliknyo, Bapak Ibu, bulunyo, tulangnyo, sagalo macamnyo akan hadir nanti kepada Anda. Sedangkan bulu ajo hadir, apolagi dagiangnyo yang kito berikan kepada tetangga kito. Ah, jan di siko lai, Bapak Ibu. Awak lah bakorban, kiro umah sudah tokok babunyi. Aden korban di ko ndak ado dapek, ilang dagiang e. Dimakan harimau. Ah, sia harimau e disabuik tu, Pak Ibu? Siapo harimau nan makan disabuik tu? Si anu sapaho, si anu sakilo, anu anu lo. Awak dak dapek caro lah. Aden talua je dak dapek di kau dah. Ah, babalah tujuah lo talua jawi tu sudah. Marasai jawi deh, Pak. Ah, nah, jadi ini Bapak Ibu, kita akan melaksanakan kurban nanti di Rayo Haji. Pastikan ini adalah ikhlas karena Allah. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Jangan berbuat, jangan beramal, jangan bekerja kalau tidak ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ma kito bakorban ikhlas itu, Tuanku? Iya, baa caro iko? Dibunuah suatu binatang, hikmahnyo apa? Mambunuah sipaik binatang yang ado di tubuah kito. Tubuah kito ko kan maoh-maoh yo nak, ah. Sangenek se beda jo itunyo. Iyo, caliaklah. Sifat binatang tu, Bapak Ibu, bisa dikatokan mayoritas ado dek awak sadolah, Pak. Cubolah ka indak, cubolah sabuik. Ado jo dek awaknyo. Apo, caliaklah di kampuang awak kini ko, di kampuang awak, di kampuang urang. Kalau ndak ado nampak di urang, Bapak Ibu, kadang-kadang alah, kalau ndak takana Tuhan, alah samo bana, kadang parah lo pado binatang tu nampak lai. Wah, kareh bana kaji Tuanku Muhammad Arif ko. Lai ndak bangih ka ambo kati ko yo? Nan ma nan lah bangih, cubo tunjuak tangan. Ah, mamak bangih. Ba ko bangih mamak ka ambo, apo alasan? Oh, paramisi. Yo hebat, Mak, yo. Cubo ko bagi kiro paramisi. Astaga. Makasih, Mak. Makasih, Mamak. Oke. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, di hikmah korban itu, Tuanku, menghabiskan sifat-sifat kebinatangan yang ada di tubuh kita. Ini yang harus kita ingat-ingat. Jangan sampai kita banyak berkorban, banyak berbuat, banyak beramal, tapi awak mode itu ka mode itu sajo, ndak ado perubahan doh sanak yang hadir. Di dengan berkorban, insya Allah sifat kebinatangan, sagalo doso, sagalo-sagalo halnyo dihabiskan dan awak barasiah kembali kapado la ilaha, lagi, la ilaha illallah. Sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang, karano waktu yang memisahkan kita. Ambo himbau sagalo dunsanak yang ado kini, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, abihan doso. Indak ado gadiang nan indak ratak doh dunsanak. Ndak ado lo doh manusia nan indak punyo, baa dunsanak ambo siko sadonyo. Lai ado awak badoso? A doso paliang gadang raso dek awak kini ko? Mandabiah kambiang? Manga bagunjiang. Tu yang paliang gadang, sabab bisa tambah gadang yo. Ado ciek lai, Bu. Kini ambo caliak di media, ambo caliak di sagalo macam, doso nan paliang gadang atau doso nan paliang banyak kini, yaitunyo, maoh Bu yo, malawan kasuami. Doso urang padusi tu doso urang laki-laki? Ah, Bu, beko tibo di rumah, tolong minta maaf. Inyo nan salahnyo, Tuanku, ndak ambo doh. Ah, salahnyo suami wak tu, inyo ndak maagiah balanjo. Salah itu. Iyolah. Baa ndak ayo. Baa ndak diagiah balanjo, ah. Tapi tahukah ibu-ibu salah kita? Salah kita lebih banyak lagi. Kito ndak batutuik aurat kalua, suami dapek doso juo. Kito ndak sumbayang, suami dapek doso juo. Kito bagunjiang kapado ibu tadi tu, suami dapek doso juo. Ah, banyak doso ka suami mah. Kalua rumah tanpa izin, suami badoso juo. Jadi banyak doso ka suami tu ko, ya. Mangko minta maaf ka nyo tiok sudah sumbayang Isya, kalau nyo lai sumbayang. Inyo dak ado sumbayang doh, Buya, baa tu? Ah, suruah nyo maminta ka Tuhan elok. Baa ambo ka patuah ka Ajo jo? Uda dah. Uda jo ndak patuah ka Tuhan Uda dah. Ka Tuhan aja ndak patuah dah, Bapak Ibu. Baa ka patuah ka nyo? Maka oleh karena itu, dunsanak ambo, ambo ndak memprovokasi doh. Ambo mangatokan di dunsanak ambo di siko, pastikan sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, barasihan diri dari sagalo, kalau labiah doso, Bu, silahkan, innalillahi wa inna ilaihi, seluruh kita pasti masuk surga dengan syarat indak badoso. Ah, ndak payah masuk surga, Ibu. Abihan doso surga lai. Kama tu masuk surga? Masuk surga doso habis. Baa kok abih doso jo suami memang minta maaf. Alai, jo urang kaliliang larilah. Tu talua nan cilok patang den bayia. Tarompa urang den pakai, den maaf. Ambo mau mamakai tarompa urang di siko ka Sumut, ambo mau, Bapak Ibu. Ko tadi suruah sia mamak, pakailah tuanku, ustaz ko tarompa ko, ndak tahu wak urang punyo eh. Atau dipakai-pakai sajo wak, bara lo tipih tarompa tu, Bu. Iyo. Jangan main-main, Bu. Itu akan dituntut nanti. Apolagi Bapak Ibu maliang, apolagi mancilok daun kunik. Tahu Ibu daun kunik? Sabulango mulai Bapak Ibu yo gara-gara daun kunik salah, ada teh haram, ada teh haram, haram sadonyo. Ndak paralu daun kunik doh kalau ndak rela urang tu. Telepon lo, "Ni di ma ni?" "Di pasa." "Minta daun kunik salai." "Ambiak se lah, bisuak ndak rumah gai, ambo ambiak se lah." Ah, baru ko indak. Dan sarai urang ni, anu, eh. Kadang nyo ka sungai, ka sarai tu lah, guntuah sarai tu dek ka sungai. So, ah, rabah. Banyak ka sungai. Ah, jadi, kenapa yang kecil tu Tuanku sabuik Tuanku? Sedangkan yang kecil saja akan diminta tanggung jawab nanti. Summa latus'alunna yauma izin anin naim. Kamu akan diminta pertanggungjawaban semua yang kamu nikmati. Dari mana dapek eh? Di ma bagunonyo? Bagaimana asal usulnyo? Sedangkan yang kecil saja diminta pertanggungjawaban, apalagi yang gadang. Kalau di kampuang, Bapak Ibu, namonyo maliang. Kalau di negara, namonyo koruptor. Namo beda tu nyo sanak. Korupsi. Namonyo kan rancak tu, para koruptor-koruptor. Lah takantuak bana awak kini ko. Alun jo lah, lah lewek bana ari ah. Ha, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, namo beda, cuma fungsinya sama. Lebih berbahaya mamaliang pitih urang banyak daripado mamaliang pitih urang surang. Pitih Josar, ma Josar tadi? Masih Sar namo tadi, udah. Ayo, ambo cilok pitih ambo tejo sajuta jo. Aman muruih jo, mau jo ah. Lun tabayia, mun pitih jo ilang tu ambo mambiak namo jo. Sajuta. Aman. Tapi kalau pitih rakyat sarolah dicilok, kan sia waang minta maaf. Apo? Tangguang jawab dek kau. Kalau nyo padusi tu yo nio, kalau laki-laki tu tangguang jawaban. Wah, pulang baliak kawan. Satu-satu permainan. Ya. Ambo takuik, Bu, tasakiti hati urang siko dek ambo, badoso ambo. Tapi walaupun sekeras apapun ambo mangaji, kalau ibu tersenyum berarti ibu suko. Tapi kalau alah ko caliaknyo. Bau mangecek jo jinyo. Tu, namuah dah, Bapak Ibu. Nah, kita tarik kesimpulan. Yang pertama sekali, Bapak Ibu, luruskan niat. Apapun yang kita kerjakan, pastikan bao la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. La kalimah syariah, ilaha kalimah tarikat, ilah kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. Hilangkan alam ini, nyatokan zat Allah yang ada. Cari jalan pulang, baru kito salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Nan kaduo, Bapak Ibu, kaji kito, pastikan kito ikhlas beramal. Apopun kito buek, bukan untuak masuak surugo, bukan untuak takuik ka narako, tapi untuak mancari redho Allah Subhanahu. Dan terakhir, Bapak Ibu, kito bakorban. Bakorban bukan hari rayo haji, Bapak Ibu. Kini kito lah bakorban mambangun, Bapak Ibu. Kito kaluarkan pitih kito, dunsanak nan di rantau, sabuik Pak Wali tadi, dunsanak nan di kampuang, kito lah baiyo-iyo babukan-bukan. Kateh kito samo mandaki, bawah kito samo nurun, melaksanakan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabalun ambo salasai mangaji, ambo agiah awak PR. Abihan doso sabalun mati. Doso tigo jiko, Bapak Ibu. Nan partamo doso tubuah namonyo pasiak. Nan kaduo doso nyawa namonyo siriak. Nan katigo doso hati namonyo munafik. Sabalun itu abih, jan mati sakali. Lah, panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji kito sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak, Datuak, Bapak Wali, semua pemuka adat, pemuka agama. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun dalam mambaco kaji. Sabananyo, Bu, ambo dunsanak kamanakan urang di siko. Mohon maaf zahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo lua dan dalam. Mari kito basamo, Bapak Ibu. Lai bakamaafan awak sadonyo? Lai bagian maaf kami sadonyo? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.